à l'église. Mais je ne parle pas de moi, il s'agit du sang d'une vierge, la nièce du monstre, la petite balange, elle me poursuit et glisse un long au théâtre. Du plus loin qu'elle m'aperçoit, elle dandine à la sauce de ma chère faible, son dernier original, un réceptacle du mal d'autant plus dangereux qu'il est bel et bien innocent, un tout rose, instrument de l'enfer, une menace qui vient du néant. Ah, le néant, en moi, il croit que mon outil, il lui faut sa victime quotidienne, un jour la tentation fondra sur moi, je serai le diable qui précipitera cet enfant dans la damnation. Je serai le diable qui précipitera cet enfant dans la damnation. Je serai le diable qui précipitera cet enfant dans la damnation. Je serai le diable qui précipitera cet enfant dans la damnation. Si vous ne me prêtez la main, et plus encore, si vous n'êtes pas l'ange qui me porte au-dessus de l'abîme sur les ailes de l'amour, faites cela, faites ce sacrifice pour votre sœur sans défense, même si, par crainte de la flamme qui me consume, vous restez à mon égard le cœur froid. Finalement, votre enjeu est moins grand que celui d'une vierge. Faut-il vous dire ce que le ciel en pense? L'enfer vous sera 3 fois reconnaissant si vous persistez à refuser de partager votre vie, votre froideur, madame, précipite 3 âmes dans le feu éternel. Et qu'est-ce qu'un meurtre comparé au crime perpétré sur une âme? Est-ce que je vous comprends bien, Anticomte? Étant donné que vous êtes incapable de mettre un frein à votre lubricité, ou comment disiez-vous, à ce néant qui croit en vous, auquel il faut vous sacrifier quotidiennement votre vie philosophique, ne serait-il pas plutôt le besoin très terrestre de votre appareil génital? Et comme cette bière n'a pas appris à se mouvoir avec décence, dans quel lupanard de couvent m'aura-t-on élevé? Il faudrait que le bonheur de mon mariage... Ce n'est pas vous. Ce cœur froid n'est pas le vôtre. Vous saurez où vous donnez 3 aveux immortels, madame, en mettant en jeu ou en refusant un corps qui est de toute façon périssable. Revenez au meilleur de vous-même. La jouissance sera multiple. La fin justifie le moyen. L'aiguillon du sacrifice rendra plus parfait le bonheur de votre mariage. Vous savez que je préférerais me tuer plutôt que... Et renoncer à la félicité. Je parle de celle qui est éternelle. Cela suffit, pas le mot. Oui, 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 cela suffit. Pardonnez l'effroyable épreuve à laquelle il a fallu que je vous soumette, madame, pour apprendre ce que je sais, madame. Vous êtes un ange et mon prix n'est pas trop élevé. Quel prix, mon ami? Le renoncement à vie, au piment de la volupté qui a rempli mon autre vie. Ah, qu'elle est loin derrière moi, faute d'un objet qui fut digne de mon adoration. Laissez-moi à vos pieds. Le diable a bien des déguisements. Un nouveau masque, Valmont. La mer s'étend déserte et vide. La mer s'étend déserte et vide.
La mer s'étend désert et vide. Voyez la preuve de ma vérité, en quoi serais-je dangereux pour vous? Avec quoi forcerais-je la crypte de votre vertu? Le diable n'a plus de part. En moi, la jouissance terrestre, plus d'armes. La mer s'étend, déserte et vide. La mer s'étend, déserte et vide. La mer s'étend, déserte et vide. Si vous n'en croyez pas vos yeux, persuadez-vous. Avec votre douce main, posez votre main, madame, sur cet espace vide. Entre mes cuisses, ne craignez rien, je suis toute âme, madame. La mer s'étend, déserte. Vous êtes un saint, Valmont. Je vous permets de me baiser les pieds. Vous me rendez heureux, madame, et me rejetez dans mon abîme. Ce soir à l'opéra, je serai de nouveau exposé au charme de cette fameuse vierge que le diable a recrutée contre moi. Devrais-je l'éviter? La vertu se fait paresseuse quand elle n'a plus à s'acharner contre les épines de la tentation. Ne me mépriseriez-vous pas si je me dérobais au danger? Il faut que l'homme s'élance au devant de la vie hostile. Toute âme réclame que l'on s'exerce. Ne m'envoyez pas sans armes à la bataille. 3 âmes se retrouvent dans le feu si cette mienne chair, à peine domptée, se remet à bourgeonner devant la jeune pousse. La proie n'est pas sans pouvoir sur le chasseur. Les effrats de l'opéra ont leur douceur. Laissez-moi mesurer ma faible force à votre beauté nue, ma reine, protégée par les barrières du mariage, quand je m'avancerai dans l'arène obscure, prisonnier de ma chair faible, face au crâne d'acier d'une poitrine juvénile. Je me demande si vous résisterez à cette poitrine, vicomte. À cette poitrine, Je vous vois chanceler. Ne serions-nous mépris sur votre degré de sainteté? Soutiendrez-vous cette épreuve plus difficile? La voici. Je suis une femme, Valmont. Êtes-vous capable de regarder une femme sans être un homme? Oh mais j'en suis capable, Lady. Quand vous voyez grâce de mes muscles de bouche, à votre proposition, partage mes nerfs de tremble. Je vous dédaigne d'un cœur léger, partagez ma joie. Des larmes, oh, vous avez lieu de pleurer, ma reine. Des larmes de joie, je le sais. Vous avez lieu d'être fière d'avoir été dédaignée de la sorte. Je vois que vous m'avez compris. Couvrez-vous, ma chère. Un petit courant d'air pourrait vous effleurer. Froid comme un nain d'un mari. Marie